Kota kasih. Keramah tamahan menjadi ciri khas dari masyarakat di sini. Berbenah menjadi kota smart city, sajian kota yang juga dijuluki kota karang ini memberikan nuansa ruang terbuka hijau yang menjadi ikon barunya. Selamat datang di kotaku, Kota Kupang. Kota Kupang yang sekarang telah banyak berubah. Banyak titik di kota ini yang sekarang tampak lebih hidup dan modern. Kita mulai dari Taman Adipura. Letaknya di Jalan Adi Sucipto Penfui. Taman ini terdapat sebuah tugu yang melambangkan penghargaan kebersihan serta pengelolaan kota. Selanjutnya kami perkenalkan Taman Patung Kasih. Letaknya tidak jauh dari Taman Adipura, tepatnya di perempatan Jalan Pitalo dan Jalan Herman Johannes. Di taman ini nampak tulisan dalam bahasa Timor Wisneno no Kankit, yang dalam bahasa Indonesia artinya Tuhan memberkati. Ikon tangan melepaskan burung merpati melambangkan kota Kupang adalah kota kasih dan ajakan kepada semua untuk saling berbagi kasih. Berikutnya, mari kita lihat patung Tirosa. Tirosa adalah singkatan dari suku Timor, Rote, dan Sabu. Monumen ini mewakili tiga suku besar yang ada di kota Kupang. Berlokasi di Jalan Bundaran PU. Kita beralih ke Taman Sonbai. Berlokasi di Jalan Urip Sumarjo, di sana terdapat Monumen Pahlawan Sonbai. Monumen tersebut didirikan untuk mengenang jasanya sebagai pahlawan pejuang masyarakat Timor. Tidak jauh dari Taman Sonbai, terdapat Taman Fontaine. Berlokasi di Kelurahan Fontaine, Kecamatan Kota Raja. Dengan fasilitasnya yang memadai, taman ini bisa dijadikan pilihan warga kota Kupang untuk bersantai. Di kota Kupang juga ada yang namanya Taman Tagepe. Letaknya di Jalan Samratulangi. Oh iya, Tagepe itu singkatan dari Taman Generasi Penerus. Dari julukan namanya, tempat ini dimanfaatkan oleh kaum muda kota Kupang sebagai tempat belajar, berdiskusi, berolahraga, atau sekedar bersantai. Ikon kota kasih yang terakhir adalah Taman Inaboi. Di lokasi ini terdapat patung wanita berpakaian adat suku Rote yang sedang memainkan alat musik tradisional Sasando. Berlokasi di Kelurahan Kelapa 5, ikon ini menghadap langsung ke arah Pantai Pasir Panjang.